Woi. Ih, sadap e. Mulailah. Halo, basudara. Balik lagi di Katong Vlog Channel. Yang pertama, selamat Lebaran, selamat Idul Fitri buat saudara semua yang di kampung dan di mana pun berada. Ya, untuk isi di rumah, beta deng Ella perjalanan menuju salah satu tempat di Kota Ambon, katong mo makan durian. Jadi katong rencana makan langsung di bawah pohon. Dekat sa, agak dekat sa, katong lia akang sampe mana. Lalu jang marah karna katong kali baru bisa biking vlog kembali hari ini. Semoga ke depan katong bisa biking vlog lagi. Lalu jang lupa support katong, subscribe, share video ini supaya orang tau Ambon itu kaya apa. Oke? Bagaimana perjalanan hari ini? Saksikan saja. Oke, sekarang katong lagi dalam perjalanan menuju dusun tempat katong makan duriang. Ini kebetulan milik dari katong punya salah satu teman di sini. Nanti basudara dong rai sandiri saja ini di mana. Wih. Ipar, bapa ipar. Ada seng mo kos di situ. Seng mo kos. Di atas lah. Kali angin ada yang jatuh. Mana, Bun? Ada di atas tuh, di kepeng. Apa? Cari kepeng. Apa di atas tuh? Dong ini tambah dulu. Coba di tangan. Coba. Mana, coba angka. Woi. Woi. Makang sa supaya sama rumah tidak. Bayar satu itu lah, beta belajar satu itu. Ini, sabarang saja. Ayo, Mak. Se makan durian pake plastik? Seng sadap. Ini saya pi dulu makan durian. Wah, itu lebih enak ka itu. Pulang seng dapa Ambon. Eh, jang lai, ontua ada mo zoom. Aer banya. Seng sadap, Eki. Makan durian tu deng tangang boleh. Ada aer situ kata makan durian ni. Ih, sadap e. Balai lah. Mari ada makan. Iyo. Ini saya bisa dikira kau mau makan. Ora rasa. Allah. Mana enak, seng? Perasaan se su ambe satu tadi. Dia rasa yang kirim. Enak. Dia makang kulili. Oke, mana? Mana beta punya tadi? Dua, makan aja. Sabarang saja. Mana makan saja, balatu. Ini enak. Yang ini tuh. Bisa. Ini. Wah, ini seng ada biji. Hardianto di sini. Yang ini seng ada biji. Isi pung paica sudah mana? Sumi makan datang sini. Hah? Akang pung isi kaya nangka to. Seng talalu. Kaya nangka. Ih, ada dua, iyo. Iyo, makanya atas bawah. Balapis. Hai, di kamar. Kalau yang di atas boleh, yang kecil. Enak sekali. Sini, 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 sini. Apa? Iya, yang kecil. Iya, yang kecil. Bisa isi balapis bagitu tuh. Paling banyak tuh. Bawah. Nangka. Tadi belum kuat lagi. Ya, ini buah ke 13. Empat. Makang tiga saja su seng kuat. Ini mo makang ke ampa. Laki-laki sana tuh, itu yang di tenga tuh. Nah, dia itu yang makang paleng banya. Tapi akang seng enak apa? Jang bawa pulang nih. Tuh, beta rasa beta lia akang kayaknya sadap. Sadap. Woi, kuning, kuning sadap. Iya, coba yang di atas. Sisa. Tapi isi. Apa, satu orang satu. Lima tuh, satu orang satu tau. Hah? Tadi kau jang buka, dia bawa pulang jua. Durhaka. Bawa pulang buah-buah jua seng pernah buka lai. Nih, ini coba pulang ini. Enak, Ela? Ya. Iya. Cuma yang di atas sana belum jatuh. Nah, ini nih. Itu, itu. Ini ada kalapa, duriang, ini pohong gandaria, ada duku juga. Nah, sana ini ada rambutan banya. Ini jambu. Iya, itu. Ya, tidak apa-apa. Isi akang. Isi akang sudah. Bacampur bagus. Ini sih apa-apa. Situ, situ makang sila. Ini sih bagus. Sih, maksudnya bacampur situ sih bagus. Bisa, bisa. Masih akang tuh. Oh, tapi ada satu lagi. Ada satu. Ini ada satu nih. Jangan. Aduh. Dia isi akang di kulkas nanti. Kosong kapan itu ada isi, kasih ada itu tuh. Sudah sih, dia orang pung durian-durian. Kenapa pas Haji ini pun dia bagus, kan? Terakhir tuh. Terakhir mana? Orang Zoom tuh. Apa sih orang sih, coba kita. Iya, masih pengen lucu nih. Tangan tatekang, kamera manyala jua. Siapa yang mau bawa pulang durian ini? Ini. Antua bapa nih. Hah? Antua bapa. Enggak, Kakak Vicky. Tadi pikir babu ini minta jodoh. Enak ya tuh. Ah, ini yang baru jatuh dari pohong.